Ve herkese günaydınlar. Hayatın ritmi başlıyor değerli izleyenler. Bugün sizlere en önemli konulardan bir tanesi. Yani hayatınızın en çok vakit geçirdiğiniz alanını konuşuyor olacağız. Uykunuzu konuşacağız. Bakalım kimler geliyor ve neler anlatacaklar. İzliyoruz, sonrasında buradayım. Hayatın ritmi. Yaşamımızın doğal bir parçası olan uyku. Uyku sırasında vücudumuzda neler oluyor? Beynimizin içinde bizim bir elektrik süpürgesi var. Temizlik yapan bir sistem var. Nöroloji uzmanı Derya Uludüz, Hayatın Ritmi anketinin sonuçlarını yorumluyor. Dedik ki kaç saat uyuyorsunuz bu insanlara? 5 kişiden biri bu Çok ciddi ciddi bir bir problem. rakam. Uykunun gizemli bölümü, rüya. Rüya döneminde çok uzun süre kalmanın anlamı ne? Rüyanızı görüyor ve bu rüyayı sık sık hatırlıyorsanız Sabahları çalan alarm aslında bizi nasıl etkiliyor? beyin için acayip tehlikeli bir şey. En sık görülen ve hayatımızı tehlikeye bile atan uyku sorunu. Uyku apnesi. Uykudaki ani ölümlerin sebeplerinden biri apnedir. Ama bu da Kulak burun boğaz uzmanı doçent doktor Dilaver Özturan uyku apnesinin bilinmeyenlerini anlatıyor. çocuk apnesi niye önemlidir? Çocuk gelişimi için önemlidir, konsantrasyon için önemlidir. Kaliteli uyku için hangi yastık ve yatak tercih edilmeli? Çok yumuşak bir yatak olmayacak. Yumuşak bir yatakta yattığınızda Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Kenan Bıkmaz doğru uyku şekillerini anlatıyor. Böyle yatmayan uyumuyor. iki basınç noktasını birbirine temas ettiriyorsun. Hepsi ve daha fazlası birazdan Doktor Halit Yerebakan'la Hayatın Ritminde. Hayatın ritmi. Özellikle bu dönemde çok bahsettik. Bağışıklığımızın da önemli elementlerinden bir tanesi, yani önemli destekçilerinden bir tanesi olan uykuyu konuşuyor olacağız. Eminim birçoğunuzun uyku sorunu vardır. Bugüne kadar yaptığımız sosyal medyadaki anketlere en yüksek katılımı bu konuda yaptığımız ankette aldık ve sizlerin sorularını değerli hocam Profesör Doktor Derya Uludüz'le yanıtlıyor olacağız ve tabii ki de uyku ve önemini de konuşuyor olacağız. Değerli hocam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Harikayım. Siz nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Uyku şöyle, yani temel anlamda uykuyu tarif edecek olursak insanlar neden uyuyorlar? Şimdi aslında uyku şu. Bizim bilinçli dünyamızı 5 duyu organına terk edip bilinçaltı dünyamıza geçtiğimiz dönem. Biz artık etrafımızdan bir haber oluyoruz, 5 duyu organımıza teslim ediyoruz ve dinlenmek için uykuya gidiyoruz. Akşam oldu. Ne yapıyorsunuz yatmadan önce? Dişlerinizi fırçalıyorsunuz, cep telefonunuzu şarja koyuyorsunuz. Sonra yatağa yatıp kendimizi şarj etmeye başlıyorsunuz. Hani biz sanki uykuyu aslında dinlenme gibi algılıyoruz, değil mi? Hani dinlendim, iyi dinlendim, güzel uyudum, sabah dinlenmiş kalktım diyoruz. Uyku aslında dinlenmekten çok daha fazlası. Bütün vücudun dinlenirken beynin çalışmaya başlıyor uykuda. O kadar önemli bir dönem aslında uyku. Allah Allah. Peki, Evet. yani beynimiz de bir istirahat halinde. Şimdi beynimiz çalışma modunu düşürüyor. Artık tamamen temizlik moduna geçiyor. Şöyle düşün, bir restoran 24 saat açık olsa o restoranın temizlenmesi ne kadar sorun olur? Ama restoranı saat 11'de kapatıyorsun, arkasından restoranı temizlemeye başlıyorsun. Tertemiz bir şekilde sabah restoranı müşteriye açıyorsun. İşte beyin de bütün vücuda ve kendisine bunu yapıyor. Mesela o gün temizlik derken gereksiz şeyler mi atılıyor, yoksa gün içinde beynimizde böyle değişik kimyasallar, toksinler birikiyor, onlar mı arındırılıyor? Evet, çok güzel bir soru bu. Bir sürü şey aslında. Bak, vücudumuzda, beynimizin içinde bizim bir elektrik süpürgesi var. Buna glimfatik sistem diyoruz. Yani temizlik yapan bir sistem var. Uykuya geçtiğin anda beyinden başlayarak bütün organları glimfatik sistem temizliyor. Yani aslında senin vücudunda biriken toksinleri, zararlı maddeleri süpürerek vücuttan atmanı sağlıyor. Bir diğeri uyku sırasında nasıl diyeyim, vücudun kendini tamir etmesini sağlıyor beyin. Büyüme hormonu diye bir şey var, biliyorsundur. Evet. Çocukların büyümesi için çok önemli. İşte boyunun uzaması, yavaş yavaş gelişmesi. Oysa büyüme hormonu 80 yaşındaki bir amcanın dahi işine yarayan bir hormon. Ne işe yarıyor? Beyin uyku sırasında büyüme hormonunu salgılıyor, bütün vücudu tamir ediyor.
Peki mesela uyku deyince yani biz mesela özellikle bu geçtiğimiz dönemde pandemi yayınlarını yani Covid-19 Bilgi Merkezi yayınlarımızı çok sık yaptık ve o dönemde hep yeterli uykunun bağışıklık sistemimize de fayda sağladığını önemli, söyledik ve çok önemli. az uykunun hatta bazı hastalıkları bile tetiklediğini, Aynen. kanserlere bile sebep Kesinlikle. olabileceği gündeme geliyor. Peki bir insanın gerçekten ne kadar uykuya ihtiyacı var? Normal bir yeni doğan bebekle bizim aramızda fark var. Hani derler ya, sen de bahsediyorsun hep, uyudukça uykusu gelir. Şimdi normal bir bebek günde 18 saat uyur. Çünkü vücudunun büyümesi, gelişmesi için o büyüme hormonu, hafızasının, beyninin kendini yetiştirmesi için, geliştirmesi için bütün maddeler uykuda. Ama yaş ilerledikçe mesela ilkokul çağı çocuğu 10-12 saat, ergenler en az 10 saat uyumalıdır. Biz ne yapıyor şu anda ergenler? Acayip bir kötü teknoloji çağındayız. Bütün gece cep telefonlarıyla o uyku saatini kaçırıyor. Hafta içi okula gidiyor. Zaten gece uykusuz kalıyor. Hafta sonunda bu sefer 12-13 saat uyumaya çalışıyor. Evet, son dönemde açılan yeni platformlarla adeta gece herkesin kendi telefonu bir radyo istasyonuna dönüştü. Ve sabahlara kadar insanlar konuşuyorlar yani acayip bir Çok durum. feci bir trafik var. Hani uykunun mavi ışık dediğimiz o telefonlar, mavi ışık uykuyu mahvediyor zaten. Evet, bunları hepsini konuşacağız. Peki yaşlandıkça uyku ihtiyacı azalır derler. Bu ihtiyaç gerçekten azalıyor mu yoksa uyuma ihtimalleri mi azalıyor yaşlanan insanların? Yaşlandıkça uyku ihtiyacı azalmamalıdır. Şimdi bir erişkin insanın normal uyku saati 7 ile 9 saat. 6 saatin altı sağlıkla bağdaşmaz. Hani insanlar diyor ki ben 4 saat uyuyorum. Çok ünlü bir CEO var, ünlü bir insan var, 4 saat uyku yetiyor. Yetiyor gibi gelir ama bütün vücudunuzu erken yaşlandırırsınız. Dinlenmemiş oluyor çünkü vücut. Vücut kendini tamir edemez. Melatonin diye bir uyku hormonu var vücutta. Evet. O melatonin küçücük yaşlarda başlar, belli yaştan sonra özellikle 40 yaşından sonra vücutta azalmaya doğru gider. Melatonin olmazsa biz uyuyamayız. Melatonin uyku hormonumuz. 40 yaşından sonra azalmaya doğru gittiği için ya da 40 yaşından önce de bazen oluyor. Mesela çok yoğun çalışıyorsunuz, gece uykunuzu aksatıyorsunuz, melatoninizi öldürecek bir takım yanlışlar yapıyorsunuz. Melatonin üretimini durdurur, azaltır. Melatonin azaldığı için uyku daha kısa sürede bitiyor. Ama bu sağlıklı mı? Hayır, sağlıklı değil. Yani 70 yaşındaki bir insanın da aslında en az 7 saat uyuması gerekiyor. Evet. Peki melatonin azalıyor. Biz ne yapacağız ki? Ya Destekleyeceğiz bir zaten şekilde. azalıyor. Melatonini artıran bazı ipuçları var. Onları yapacaksınız belli Onları saatten sonra. konuşuyor olacağız. Şimdi uykuyla ilgili anketimiz var dedik. Anketimize şöyle bir bakalım. Bugüne kadar katılımın en yüksek olduğu anketlerimizden bir tanesiydi. Toplam katılımcı 6471 kişi ciddi sorularımıza bir cevap sayı bu. verdi. Yani kitlesel analiz yapabileceğimiz bir seviye oldu. Ankete katılan insanların %78.9'u kadınlardan oluşuyordu ve yaş aralığı 25-50 yaş grubu %62'siydi. Dolayısıyla genel çerçevede bugün orta yaş grubunda, genç orta yaş grubunda ve ağırlıkta kadınların yer aldığı grupta bir değerlendirme yapabiliyoruz. Peki Bir sorduk. bilimsel makale yapabiliriz. Adeta Hakikaten çok değerli. ben organ nakliyle ilgili böyle bir makale yapmıştım. Ödül aldım. Sosyal medyada yaptığım değerli. organ bağışıyla ilgili bir araştırmadaydı. Kanada'da sunma fırsatım oldu. Evet, ilk sorumuzu alıyoruz. İlk sorumuz, dedik ki kaç saat uyuyorsunuz bu insanlara? Bu grupta aldığımız önemli bir şey bu. 6 saatten az uyuyanlar %19.3. Dolayısıyla 5 kişiden biri. 5 kişiden biri bu Çok ciddi bir problem. rakam. Çok ciddi bir rakam ve çok ciddi bir problemle karşı karşıyayız. Hedefimizin altında kalıyor. Evet. Mutlak surette bu uyku saati konusuna dikkat etmemiz lazım. Uykunuzu bozan şeyleri teker teker konuşacağız ama bunları hayatımızdan uzak tutmamız ve bu işi normalleştiriyor olmamız gerekiyor. 8 saatten fazla uyuyanlar de yine her 5 kişiden biri. Fazla uykunun bir zararı var mı? Şimdi orada sınır 9 saat. 9 saatten fazla uyumak da doğru değil. Neden diyeceksiniz? Uyku ne güzel işte, bizi madem sağlığa kavuşturuyor, uyuyalım uyudukça. 9 saatten fazla uyuduğunda vücut daha çok rüya döneminde kalıyor. Rüya döneminin fazla uzun sürmesi de tersine, rüya döneminde ne oluyor? Kalbiniz çarpıyor, sempatik aktivite diyoruz ya hep, hani sempatik aktivitede nabız hızlanır, tansiyon biraz daha etkilenir, fazla çalışır kalp rüya döneminde. Onu çok uzun süre tuttuğunuzda kalbi yormuş oluyorsunuz. Beyni de yormuş oluyorsunuz. Gerek yok, dengede tutmak lazım. Evet, ikinci sorumuzu alıyoruz. Sizce yattıktan ne kadar süre sonra uykuya dalıyorsunuz? 10 dakika içinde diyenler 4 kişiden biri.
10-30 dakika, yaklaşık yarım saat. Muhtemelen yatağa girdikten sonra da hala bir şeylerle uğraşan grup bu. 30 dakikadan fazla bunlar Onlar da muhtemelen gençler. uyumuyor zaten. Onlar da gençler işte. Ya, öyle mi? Bu işin normali nedir? Aslında oran fena değil. Öyle mi? Yani şöyle, bizim ideal uykuya dalış şeyimiz ilk 15 dakika içinde. Fena değil. Yani 30 dakikaya kadar kabul ediyoruz. Nereden baksanız 5 kişiden aşağı yukarı 3,5'u 30 dakika içinde Peki dağılmış. kimisi der böyle yatağa yattığım gibi, yani başım yastığa değdiği anda uyuyorum diye tarif eden insanlar var. Yani ben onları çok imreniyorum. Hayatımda hiç Evet. başaramadım onu. O nasıl oluyor? O biraz da Bizde neden aslında olmuyor? kişilikle çok alakalı. Eğer sizin kişiliğiniz hakikaten mükemmelliyetçi, ayrıntıcı, fazla düşünen, fazla içe atan bir kişilikse uyku sorunlarınız daha sık oluyor. Evet, doğru. Akıllı düşünceler. Geleceğiz şimdi onlara da. 3. sorumuza geçiyoruz. Rüya görüyor musunuz dedik. %85 evet ama %15 hayır. İnsan rüya görmeme ihtimali olabilir mi? Bu problem. Eğer siz rüyanızı görüyor ve bu rüyayı sık sık hatırlıyorsanız bu bir hastalık belirtisi. Derin uykuya girmiyorsunuz demektir. Uykunun 2 dönemi var. Bir derin dönem, 2 rüya dönemi. Rüya döneminde çok kalıyorsanız bu da sağlıksızlık. Derin dönemi daha çok yaşıyor olmanız lazım. Yani derin dönem uykunun %60-70'i. Rüya dönemi %20-25'i. Onun için derin dönem önemli. Evet, şimdi rüya ile ilgili bir soru daha sorduk. Bakalım, o sorumuzu alalım. Genelde gördüğünüz rüyalar birbirine benzerse belirli bir niteliği var mı dedik. Yani siz aslında aynı şeyleri mi görüyorsunuz dedik ve böyle bir cevaplar geldi. Benzemiyor ama bir rüya var, bazen aynısını hep görüyorum diyor. Gördüğüm rüyalar birebir ertesi gün gerçekleşiyor diyenler de var. Böyle bir şey olabiliyor mu? Ya biz bu rüyalara hakikaten çok şey yükledik. Bir bakıyorum böyle hani toplantıda, tartışmalarda rüyaların bize ne anlattığıyla konulu bir sürü tartışma programları var. Biz nörologlar olaraksa bambaşka düşünüyoruz. Rüyaların belirli bir anlamı yoktur. Rüyalar gün içinde sizin farkında olduğunuz ya da olmadığınız, gözünüzün gördüğü, beyne işlenen o hafızadaki yaşananları hafıza bölgesine aktarırken, yani belleğe aktarırken ki temizlik dönemidir aslında rüya. Yani şimdi siz 10 tane yazı yazmışsınızdır, bunu düzenlerken bir kısmını atarsınız kenara. İşte bu yaşadığımız rüyalar gün içinde bizim farkında olduğumuz ya da olmadığımız olayların temizlenip hafızaya atılırken ki parçalarıdır. Evet, bir sonrakine geçelim. Bir konu hakkında sıkıntınız vardır, onu görüyorsunuz, olabilir diyorlar. İşte bilinçaltı diyenler var, işte bence var diyenler var. Devam edelim. Şöyle, sınav vesaire gibi olduğunda rüya değil kabus görüyorum diyor. Kar görüyorum, yağmıyor. Ya özlemden galiba. Benzer olmaz genelde ama benzeri üst üste görürsem elbette bir mesaj olarak algılarım filan. Rüyadan mesaj çıkartmıyoruz. Buradan Çok mesaj çıkarmamak çok mesaj lazım. çıkar. Peki gerçekten yaşadığımız böyle bilinçaltımızda olan şeyleri görür müyüz rüyamızda? Şimdi şöyle, eğer bir olayı çok fazla düşünürseniz o düşünme kısmında hakikaten hafızaya geçişte onu rüyanızda görebilirsiniz. Ama bunun bir mesaj anlamı yoktur. Evet. Sadece hafıza bunu temizliyordur. Yani bilgisayarınızın resetlenirken temizlenme işlemi gibi. Beyin nasıl kendini resetlerken temizliyorsa hafızayı da temizliyor. İşte o sırada siz bunları görüyorsunuz rüyalarda. Peki dejavu dedikleri veya işte rüyamda görmüştüm ben bu manzarayı falan böyle artık nasıl olabilir diyor böyle. Öyle bunlar Ya işte onları ben çok nörolog olarak yorumlamıyoruz. Anladım. Yani Peki. biz öyle, o şekilde algılamıyoruz onu. Peki devam edelim bir sonraki sorumuza. Haftada en az bir kez uykusuzluk çekiyor musunuz? 4 kişiden biri. İnsanlar tabii uykusuzluğu detaylı bir şekilde belki biraz daha konuşuruz ama uykusuzluk sürekli olmayıp belirli dönemlerde veya işte bir kez haftada olmasının bir anlamı var mı? Yani Şimdi zaman zaman hepimiz uykusuzluk çekeriz. O gün siz kahveyi, çayı fazla kaçırmışsınızdır, gece uykusuz kalırsınız. Ya da ne bileyim çok tartışmalı bir gün geçirmişsinizdir. İşte eşinizle akşam yemeğinde kavga etmişsinizdir, stresten uykusuz kalırsınız. Bir ilaç içmişsinizdir, o ilaç sizin uykunuzu engellemiştir. Zaman zaman bunları yaşarız ama siz eğer 3 aydan uzun süre ve haftada 2 günden fazla uykusuz kalıyorsanız bu hakikaten bir hastalık belirtisidir. Mutlaka hekime başvurup bunun neden olduğunu ortaya koymanız lazım. evet devam edelim. Sizce uyuyamamanızın sebebi nedir dedik. Kafein diyenler, kafein sadece kahve değil, kafeinli içecekler olabilir. Erken kalkma telaşı diye adlandıranlar oluyor. Benim en çok şeyim bu. Ertesi gün belirli bir saatte
bir problemim varsa, Olmanız gerekiyorsa olmam gerekiyorsa o zaman uyanabilecek miyim? Aman saatle çok da uyanmıyorum. Yani otomatik uyanıyormuşum gibi hissediyorum. Zaten çok uyuyan bir adam değilim ama bu mesela beni en çok endişeye sevk eden veya en çok uyumama engel olan bir şey. Cep telefonu veya benzer şeyler yani Klasik. ekranlara bağlantı. Stres ve kafaya takma %63.6. Şimdi bunlar çok güzel sonuçlar. Hakikaten bu çalışma olabilecek bir anket yapmışsınız. Burada bakın bir, kafein kullanımı. Biz kahveyi, çayı yanlış kullanıyoruz. Normalde kahve ve çayın içindeki kafein sizi uyanık tutar, zinde tutar. Ama 5 ile 8 saat içinde vücuttan atılır. Yani akşam saat 5'ten sonra kahve içiyorsanız otomatik olarak uykusuz kalıyorsunuz demektir. 1 saat, 2 saat bile uykusuz kaldığınızda ertesi gün acayip bir yorgun kalkarsınız ve bunun üstüne bir kahve daha içeyim de ayılayım dersiniz. Kısır döngü şeklinde sizi uykusuz yapar. Akşam 5'ten sonra kahve tüketmeyeceksiniz. Bu net mesaj. İkincisi, erken kalkma telaşı hakikaten O da bir stres aslında. birçok insanda var. Ama sabahleyin saati kurmak beyin için acayip tehlikeli bir şey. Çünkü sabah saati kurduğunuzda bir sabah saati kurmayın. Gece yatarken saat kurun diyoruz. Yani gece saatinizi kurun. Ki mesela 11'e kurun saati, yatma saati geldi mesajını beyninize verin ve gidin yatın diyoruz. Sabah saati kurduğunuzda tam uykunuzun ortasında harika bir rüya görürken pat diye saat sesiyle acayip bir stresli uyanır. Evet ama beyin. o saati kurmazlarsa da belki de geç kalırlar yani. Şimdi adrenalin yükselir, çarpıntı olur. Beyniniz ve kalbinize yorgunluk. Kortizol yükselir, strese girersiniz. Ne yapın? Gece kurun. Zaten beyin 7 saat uyumaya alışık. Siz onu eğitirseniz hiç sabah saate gerek yok. Ama illa sabah saat kurmanız mı gerekiyor? Kuş sesiyle ya da müzik sesiyle saati kurun. Gelelim cep telefonu. Bizim düşmanlarımız. Bu bahsettiğiniz melatonin hormonunu doğrudan etkileyen bir şey galiba. Öldürüyor melatonin hormonunu. Biz bütün gece, şimdi gençlere yat diyoruz gece 11'de, alıyor cep telefonu, yorganın altına giriyor, karanlıkta cep telefonu oynuyor gizli gizli. Şimdi melatonin dediğin hormon zifiri karanlıkta salınır aslında. O yüzden akşam 9'dan sonra size tavsiyemiz, evinizin, odanızın ışıklarını minimuma indirin, karanlık hale getirin. Televizyonunuzu da kendinizden 3 metre uzakta seyredin. Mümkünse yatmadan 1 saat önce telefonu, her şeyi kapatın. Çünkü oradan aldığınız mavi ışık sizin melatoninizi öldürüyor. Evet, baskı Melatonin. yani sentezlenmesini baskılıyor. Evet. Dolayısıyla 3'e kadar uyuyamıyorsunuz. Aynen. Ha bir de şunu yapıyorsunuz, gece uyuyamayınca yataktan kalkıp televizyonun karşısına oturuyorsunuz. Onu da sorduk. Bakalım sırada neler var? Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Düşünceler aklımda yarışmaya başladığı anda uyuyamıyorum diyenler var. %90. Yani Tabii. bir şey kafaya takıyor. Peki onunla o kısır döngünden ben de bazen çıkamıyorum. Koyun saymaya başlayacaksın gece rüyanda. Peki bir sonraki Koyunları sorumuzda sayın. sorduk galiba. Uyuyamadığınız neler yapıyorsunuz diye. Ama iş yerinde veya okulda uyuyakalıyorum. Aslında uykusuzluk çekenlerin en Evet. tipik bulgularından bir tanesi. Gece uyumuyorsunuz ama ertesi gün gün içinde uyumak durumunda kalıyorsunuz. Çok yorgun oluyorsunuz. Şöyle bir kestirsem diyorsunuz. Bütün günü böyle. Hatta gün içinde şekerleme yapıyorsunuz. Evet, uykusuz kalanlarla aynı oran. O arkasından gece gene uyuyamıyorsunuz. Ha bir şey daha söyleyelim ama bu uykusuzluktaki çok ciddi bir hastalığımız var bizim. Uyku apnesi dediğimiz. Bu çok önemlidir. Gün içi sizi uyutur. Mesela hani gününüz okulda iş yerinde uyuyakalıyorum diyorsanız uyku apnesini sorgulamak gerekir. Evet. Çok önemli bir hastalıktır. Evet, bir sonraki sorumuz. Horluyor musunuz? %36 evet, %64 hayır. Bunu da apneyi konuştuğumuz ilerleyen dakikalarda gündeme getiriyoruz. Horlamak ama çok büyük bir sorun değildir. Yeter ki apne olmasın. Ama eşiniz için sorun ama sizin için bir sorun değil horlamak. Evet, bakalım. Apne olmadığı sürece. Ya şöyle ben mesela yani horlarken bir insanın peki uyumama ihtimali var mı? Tabii. Şimdi horlarken Tabii demeyin, evden beni atacaklar yani o noktaya geldik. Derin uykudan- Resmen rol yaptığımı söylüyorlar yani. gerçekten derin uykuda horlarsanız uykunuz sürekli yüzeyelleşir. Yani derin uykuda kalmanızı engelleyebilir. O zaman da biz horlayan insanlara eğer apnesi yoksa biraz kilo ver diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz. Uyuyamadığınızda ne yapıyorsunuz? İşte asıl olay bu. En Buna tehlikeli gelmeye soru. çalışıyordum. Süt ve süt ürünleri içmek, yemek. Sütün gerçekten uykuya bir faydası var mı? Var. Şimdi siz ama şunu söyleyeyim. Yani ben uyuyamadım deyip kalkıp mutfağa gidip süt içmek değil de bunu hayatınızda uyku probleminiz varsa bir düzene sokarsanız en sağlıklısı budur.
Magnezyum dediğimiz bir madde var. Magnezyum vücutta 300 tane görev üstlenmiş. Bunların en büyüğü de kasları gevşetir. Siz vücudunuzu gevşettiğinizde uykuya daha rahat dalarsınız. Bunun için biz işte diyoruz ki bunlardan bir tanesi magnezyum al. Vücudumu nasıl gevşetebilirim diye sorduğunda işte lavanta damlat yastığına, ılık bir duş al, kasların gevşesin ya da magnezyum içeren besinler al. Bunların içinde de olmazsa olmaz en yukarıdaki muz. Ben her uykusuzluk şekeri diyorum ki akşam yemeğinden sonra yatmaya 1 saat kala yarım ya da 1 muz tüket. Muz aynı zamanda kompleks karbonhidrattır. Yani vücut için Yavaş sağlıklı bir salınımlı gıdadır. bir karbonhidrat. Dolayısıyla Yani kan şekeri şekeri çok patlatmaz yüksek. dediğin gibi. Hani hiçbir sağlıksızlık belirtisi de yaratmaz. Yarım muz her akşam. Bunun yanında mesela muzlu süt dedin çok güzel. Sütte de aynı şekilde kalsiyum, magnezyum içeriğinden dolayı inanılmaz uykuyu sağlayan yoğurt uykuyu sağlar. Yani bu tip gıdaları tüketebilirsiniz ama düzgün bir şekilde tüketirseniz düzenli olarak uykunuza çok pozitif etki sağlarlar. Evet, ilaç kullananlar %8.7, toplumun 1/3'inin süt ve süt ürünlerini tercih ettiğini görmekte mutluluk verici bu arada. Gerçekten işe yarayan bir iş olduğunu öğrendik. Hamur işi, karbonhidrat yani kan şekerin birazcık daha hemen yükselsin. Aslında bunun da uykuyu getirdiği söylenir. %5'lerde kalmış ama sayı saymak, koyun saymak. Ben dedim işte sana evet. koyun say dedim bak çıktı. Evet. Halk koyun sayıyor. Gerçekten öyle mi yani? Şimdi şöyle eğer Kaç çok bin fazla... tane sayacağız hocam? Ben böyle sabaha kadar saysam uyuyamayacakmışım gibi hissediyorum. Bu dedim ya kişilikle alakalı bir şey. Çok fazla ayrıntıcıysanız, obsesyon ve düşüncelerinizden kurtulamıyorsanız bir şekilde o düşüncelerden uzaklaşmak için başka bir tarafa beyni meylettiriyorsunuz. Aslında koyun saymak dediğimiz o. Hani stresli insanların, yoğun çalışan insanların yaptığı bir yöntem. Tek başına koyun saymak tabii işe yaramaz. Evet. Rüyada düşmek veya kaza yapmak sizin için sık bir durum mu dedik? %36 evet. Ne oluyor da insanlar böyle boşluğa düşüyormuş gibi veya gece uykusunda yanınızdaki eşiniz işte irkiliyormuş gibi görebilirsiniz sıçrama şeyleri. Ya bu durumlar neden kaynaklanıyor? Şimdi bizim 2 evremiz var dedik ya, biri derin uyku, biri rüya dönemi. Rüya döneminde biz felç oluyoruz. Vücudumuz çalışmıyor. Çünkü rüyada böyle rüyalar göreceğiz, bir yerlerden sıçrayacağız, uçacağız falan. Eğer vücut çalışsa zaten her tarafımız yere düşeriz falan, kaza şeyimiz olur. Ama bazı hastalarda REM davranış bozukluğu, rüya davranış bozukluğu dediğimiz bir tablo var. Bazı hastalar rüya döneminde felç olması gerekirken felç olmuyorlar ve bir şey olduğunda aniden yataktan düşebiliyorlar. Bu bir hastalık belirtisi. Ama bir de derin uyku döneminde yüzeyel derin uyku döneminde 4 evre. Her birinden diğerine geçerken vücutta bir irkilme reaksiyonu olabilir. Bu normal bir şeydir derin uykuda. Hani derinden yüzeyele geçtiğinizde mesela dışarıdan bir ambulans sesi gelir, bir alarm sesi gelir. Siz tam uyanmazsınız ama derin uykudan yüzeyele geçersiniz. O sırada bir irkilmeniz olabilir. Bunlar normal fizyolojik yanıtlardır. Evet. Bu arada anket saatimiz gece saat 11, sabah saat 8 arasında yapıldı. Dolayısıyla herkesin uyuması gerektiği saatte yaptık bu anketi. Uykunuz kaçtı? Ne yaparsınız? Sosyal medyada dolaşırım. Halit Hoca'nın anketini işaretlerim diyenler %56.4. TV izlerim diyenler %8.7. Şimdi benim anladığım kadarıyla bu ikisi zaten uykusu kaçanların uykusunu daha da öteleyecek, daha da kaçıracak. Kesinlikle. Yani bunları hakikaten hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. 15 dakika tamam, yarım saat tamam, yarım saatten daha uzun süre uyuyamıyorsanız yatağınıza yatmayın. Çünkü size o işkence olacak. Ertesi gün o yatak size böyle bir irite edecek. O yüzden yataktan çıkın. Gidin bir odaya, oturma odanıza, loş bir ışık açın. Bu beyaz ışık olmasın. Çünkü onda da yine biliyorsunuz mavi şey var. LED ışık olmasın. Evlerimizin her tarafı LED ışık dolu. Çünkü niye? İşte elektrik tasarrufundan dolayı falan. Hayır, sarı ışıklar, o eski anneannemizin ışıklarına dönün. Sarı ışıklarınızı açın, hafif loşta, kitap okumaya başlayın. İnanılmaz rahatlatır sizi. Ya da kalkın bir ılık duş yapın. Ilık duş kaslarınızı gevşeteceği için sizi çok rahatlatır. En büyük tehlike de tamam sütünüzü için, muzunuzu yiyin ama en büyük tehlike kendinizi mutfakta buluyorsunuz. Abur cubur hamur işleri yemeye başlıyorsunuz. Şimdi uykusuzluğun şöyle bir handikapı var. Obeziteyi, iştahı size geri getirir. Çünkü leptin dediğimiz bir uykuda tokluk hormonu var. Eğer siz düzgün uyuyamazsanız o tokluk hormonu bozuluyor. Siz kendinizi hep aç hissediyorsunuz. Gece uyuyamayınca da mutfakta buluyorsunuz kendinizi. Habire hamur işi abur cuburları götürüyorsunuz. Ertesi gün zaten gene uykusuzsunuz.
iştahınız inanılmaz artar. O yüzden uyku problemi yaşıyorsanız lütfen mutfaktan uzak durun. Çünkü kısır döngüye döner, kilo olarak size geri dönüş yapar. Aynen. Bu arada uykum kaçtı, işte efendim nikotin alayım, uykum kaçtı, işte bir şey içeyim filan. Hep bunların hepsi Evet. sisteminizi yeniden başlatma konusunda. Ama uykunun önemine değindiğiniz bilgiler için de çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Ben Sağ olun, teşekkür var ediyorum. olun diyorum. Bakalım siz değerli izleyenler benim gibi horlayanlardan mısınız? Sonrasında çözümünü konuşuyor olacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. hayatın ritmi. Horluyor musunuz? Evet, zaman zaman evet oluyor. Yorgun olduğum günler ya da yeme içmeyle değişken günlerde horladığım oluyor. Evet. Kiloluyken horluyordum. Şu an horlamıyorum ama kilo verdikten sonra. Ya bu sorunun tabii her zaman iki tane cevabı vardır. Bana sorarsanız hayır ama yakınımdakilere sorarsanız evet. Evet. Gece horluyorum, uyanıyorum da. Horlamama uyanıyorum. Gün içinde eğer böyle çok sabah erken kalkmışsam ve gece geç yatıyorsam o gece horladığımı söylüyorlar. Ben duymuyorum ama ailemden, annem, babam bana horladığımı söylüyorlar. Evet. Horluyorum. Ameliyat olduk. Yine bir fayda bulamadık. Yine horluyorum. Yorgun oldu mu en çok horluyoruz aslında biz. Benim oğlan da var. O da ameliyat oldu. Ama yok, bir çaresi yok. Burnumuzdan et var dediler, onu da aldık. Kemik var dediler, onu aldırdık. Yine aynı horluyoruz. Hayatın ritmi. Evet, geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabımda bir video paylaştım. Bizim ufaklığın videosu. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Hemen oynatacağım. Ses de geliyordur muhtemelen. Evet. Böyle önce nefes çekerken, sonra üflerken 2,5 yaşında kendisinin tamamen rol yaptığını fark ettim. Evet arkadaşlar, alabilirsiniz. Ve horlamak üzerine konuşmayı bugüne özellikle hazırladım diyebilirim. Ve çok değerli hocam Profesör Doktor Dilaver Özturan bizlerle birlikte. Hocam nasılsınız? Sağ olun, nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Şimdi bu gerçekten bir problem. Bizim evde bir kaos. Aslında çok da horladığımı düşünmüyorum. Sadece belli pozisyonlarda horladığımı düşünüyorum. Çünkü eşimin anlattığına göre diyor ki yani kedinin bile diyor senden daha fazla ses çıkıyor normalde. Çok sessiz uyuyan, varlığınla yokluğun bir acaba bu adam öldü mü diye gece kontrol ettiğim birisisin diyor. Ama öyle bir şey oluyor ki odaya diyor çocuklar falan geliyor diyor. Hani uyanacaksın ya, hani çocuklara bak diyeceğim ya diyor. O esnada diyor horlamaya başlıyorsun. İyi taktik. Bir de diyor insan diyor ya şöyle bir şey. İnsan diyor nefesini verirken horlar mı ya diyor. Böyle bir şey olabilir mi diyor. Acemisi evet tabii. Acemi taklitçiyse evet. Ya hocam ya. Bitirdiniz beni şu anda. Gerçekten. Yani, Çocuk daha iyiydi ama. çocuk daha iyi. Adı ne? Ömer Metin. Ömer müthiş. Titriyor da. İnanamadım ya. Şimdi işin tabii iki boyutu var. Biz zaten horlamaya hep böyle başlıyoruz. Yani horlama kısmı işin komik kısmı. Ben bir önce doktorun anlattığı gibi biraz da şey kısmı var. Hayatı tehdit eden kısmı var. Nedir o hayatı tehdit eden kısmı? İşte o eşinizin nefes alıyor mu dediği bir safha var. İkinci sessizlikten bir başkası var. Ömer'in de taklit ettiği gibi horluyor, sonra duruyor. Sonra tekrar horlamaya başlıyor. Aslında bunların tümü yaşamla ölüm arasında bir süreç aslında. Ne yapıyor? Horluyor. Sonra duruyor. Nefes kesiliyor. Bir süre sessiz kalıyor. Bu sessiz kalma dönemine biz apne diyoruz. Sonra karbondioksit arttığı için yeniden solunum merkezini uyarıyor ve aslan kükrer gibi yeniden kükremeye başlıyor. Yani uyku, baygınlık diyelim, sonrasında yeniden uyanış diyelim. Bu değişimlerin arasında mekanizma tamamen değişiyor. Oksijen düşüyor, karbondioksit artıyor, kalp ritmi değişiyor, kaslarda hareket değişikliği oluyor. Beden yeniden perişan hale geliyor. Bu arada tansiyon çıkıyor. Yani vücut uykuyla uyanıklık arasındaki o süreci sürekli acımasız biçimde Peki yaşıyor. apne dediğimiz zaman nefes alamama durumu, bu kalıcı olma ihtimali ve ölme ihtimali var mı o kişinin? Çok nadir. Tabii biz bunu ne zaman anlatsak insanların aklında bu kalıyor. Uykudaki ani ölümlerin sebeplerinden biri apnedir. Ama bu da böyle akılda direkt kalması şeklinde gibi olmama. Nasıl biz çınlamada beyin tümörü de olabilir diyorsak, 1 milyonda bir tane görüyorsak insanların aklına o kalıyor. Dolayısıyla bu diri diri öldürüyor aslında. Ne yapıyor? Yavaş yavaş öldürüyor. Yani uykuda ölmenizden daha önemli şeyler var. Nedir bu? Çok basit bir örnek. Siz uyuyorsunuz.
Sizi gecede 100 defa uyandırıyorlar. Sabah nasıl kalkarsınız? Yorgun, sinirli, konsantrasyonu bozuk, tansiyonu yüksek ve sürekli uyku hali. Çok bilinen bir şey yani. Sizi gecede, hekim olarak biliyorsunuzdur bunu zaten. Gecede nöbete 10 defa 15 defa kaldırırlarsa ertesi gün zaten pestil gibi olacaksınız. Apne hastasının için büyük testler yapılıyor. Uyku testleri yapılıyor. Apne skorunu belirliyoruz. Apne hipopne endeksini belirliyoruz. Aslında bizim o korktuğumuz apne bekleme salonunda kendini belli ediyor zaten. Hasta bekleme salonunda 3 dakika 5 dakika oturduğu yerde uykuyu başlıyorsa, başı düşüyorsa bu apnenin işaretlerinden biridir. Yeteri kadar dinlenememiş, gece uyuyamamış, gece sürekli uyuyup uyanmış gibi bir durum oldu. Aynen ki ertesi öyle. güne uykusu yansıdı. Hocam diyor ben saat 10'da yatağa giriyorum. Aslında bunlar 10'da da yatağa girmez. Akşam yemeğinden sonra çoğu hemen uyur zaten. Sabah 8'de, 9'da, 10'da da kalksa fark etmiyor. Yataktan kazıması gerekiyor bunu. Çünkü bunun için çok bilimsel açıklamaya gerek yok. 100 defa, 200 defa gece uyanan hastalar var. Ve bunların özelliği uyandıklarının kesinlikle farkında değiller. Mesela bize 2 tane hasta aslında kendi şikayetiyle gelmez. Etraf söylüyordur. Bir tanesi işitme kaybıdır. Hiç kimse hocam ben işitmiyorum diye gelmez. Bir de İşitmediğimi söylüyorlar diye. söylüyorlar diye gelir. Bir başkası da hocam ben horluyormuşum diye gelir. Uykuda nefesim kesiliyormuş diye gelir. İşte uyku testi yaptığımız zaman kayıt alınıyor. Hasta yatıyor. Polisomnografi dediğimiz uyku testi kayıt alınıyor. Sabah hasta kaydı izlediğinde dehşete düşüyor. Çünkü çırpınan, sürekli dönen, sürekli uyuyup sessiz kalan ve sonra kükremeyle yeniden uyanan bir profil çiziyor. Hasta o zaman, kişi o zaman kendi hastalığının farkına varıyor. Ciddiye almak gerekiyor mu? Ciddiye almak gerekiyor. Horlama ne kadar komikse apne dediğimiz tıkayıcı tipte horlama hastalığı o kadar ciddidir ve mutlaka tedbir alınması gerekir. Evet, şimdi animasyonda hemen bir gösterelim. Bir defa horlama, evet horlama animasyonumuz gelsin arkadaşlar. Gece uykunuzda nefes alıyorsunuz. Şimdi aslında pozisyonla ilgili de bir şey var, onu da söyleyeceğim. Nefes aldığınız yerde durduralım burada. Diliniz ve arkada yumuşak damak kısmınız var. Yani şu kısım hemen küçük dilinizin olduğu yer. Uyuyunca bütün vücudunuzun kasları adeta felç oluyor gibi bunlar da mı felç oluyor hocam? Bunlar da felç oluyor. Daha doğrusu felç olmuyor. Burada mekanizma şu. Değişiyor. Burnumuz açıksa burundan nefes alıyorsunuz. Ağzınızı açmanıza gerek kalmıyor. Ama burnunuz kapanırsa ağzınızı açıyorsunuz. Ağzınızı açınca dil arkaya kaçıyor. Yani şuradaki dili önde yüksek tutan şey çenemiz, alt çenemiz. Eğer alt çenenizi 1 santim açarsanız diliniz arkaya 2 santim kaçar. Soluduğunuz hava küçük dille yumuşak damakta dil ve boğazın arka tarafı arasında sesli biçimde geçiyor. Tıpkı hava ve sıvılar dar yerden geçerken hız kazan hem gürültü yapar, vuruyor birbirine. Burada işin gürültü kısmı insanların dikkatini çekiyor. Ama bizi ilgilendiren buradaki solunum yolunun tıkanmış olması. Dolayısıyla birinci kural burnumuzun açık olması gerekiyor horlamamak için. İkincisi ne dediniz? Damaktaki kaslar felç mi oluyor? Felç olmanın bir başka şekli var. Yanlış beslenme yani geç beslenme. Geç yemek yerseniz damağınız sarkacaktır. Uyku ilacı alıyorsanız damağınız sarkacaktır. Alerji ilacını gece alıyorsanız damağınız sarkacaktır. Bir başkası kilo alıyorsanız damağınızın içindeki kaslar elastikiyetini kaybedecektir. Kasların içine yağ toplanınca bu yağ damağın elastikiyetini kaybedecek, jöle gibi damağınız boğazınızı kapatacaktır. Farkındaysanız basit bir burun tıkanıklığıyla başladık, kiloya kadar geldik. Niye? Çok ilgili birbiriyle. Apne, horlama kilo aldırır. Artmış kilo apne skorunuzu yükseltir. Acımasız olan ne? Apneliyseniz kilo vermeniz kolay değildir. Yani kilo vermeniz için mutlaka apnenizin olmaması gerekiyor. Hocam diyor ben diyor kilo veriyorum diyor uğraşıyorum 10 kilo veriyorum 5 günde geri alıyorum. Bu bize bu hastanın apnesi olduğunu işaretidir. Mutlaka uyku testinin yapılması gerekiyor. Apne niçin kilo aldırıyor? Niye? Çünkü metabolizma düşüyor. Biraz önce anlattığım gibi ne yapıyor gündüz? Pelte Anladım. gibi. İkincisi iştah artıyor. Hırçın uyanıyor, yorgun uyanıyor ve yaptığımız şey yemek yemek. Eritemiyor, yakamıyor çünkü aktivitesi kalmıyor eskisi gibi. Spor yapmıyor, hantallaşıyor, daha çok uykudan daha çok vaktinin çoğunu yatakta geçiriyor. O zaman
Diyelim ki burnu tıkalı birisi, septum deviyasyonu var, burnunun içinde eğrilik var, bir tarafı komple tıkalı, şekil 1A. Bu kişi horluyor. Ondan sonra o zaman ben bu kişinin horlamasının sebebi gece ağzını açtığı için görelim lütfen ne oluyormuş ağız açınca. Ağzı açtık, dil yavaş yavaş gevşedi Arkaya geçti, evet. ve karşılıklı bu normal nefes alıp verme. Sonrasında ağız açıldığında dil geriye doğru kaçıyor. Dil geriye doğru kaçınca orada bir Damak titreme oluyor. vuruyor ve titreşim titreme. yapıyor. Diyelim bende böyle oldu. O zaman ben burun problemimi çözdüğüm zaman horlama problemimi de mi çözmüş olacağım? Şimdi apne ya da horlama diyelim 3 seviyeye ilgilendiren bir tablo. Burun, damak, bademcik, küçük dil ve dil ve daha aşağısı. Şimdi diyoruz ki 3 seviyeyi de tetkik etmek gerekiyor. Peki niye özellikle burun tıkanıklığından bahsediyoruz? En çok rastladığımız şey. Nedir bu da? Özellikle Türkiye'de burun kıkırdan eğri olması, burun etlerinin büyümesi ya da kronik sinüsite bağlı burun poliplerinin ortaya çıkması. En çok gördüğüm bir şey. Şimdi daha önce hemen damağa saldırırdık. Ne yapardık? Damağa gererdik, damağa ameliyatlar yapardık, damağı yukarı kaldırırdık. İri bademcik varsa iri bademcikleri mutlaka alırdık. Şimdi diyoruz ki hangi seviyede büyük patoloji varsa onu düzeltelim ve adım adım gidelim. Yani hastayı yatıralım, burnunu açalım, damağını açalım, bademciklerini açalım. Yetmiyor. Niye? Doğru biçimde gitmek gerekiyor. Sadece burnunu açarak hastanın ağız kapalı uyumasını sağlıyorsak, burnunu açıp hastanın kilo vermesini, yaşam biçimini değiştirmesini sağlayabiliyorsak problem çözülür. Özellikle çocuklarda. Biraz önce Ömer'in videosunu gösterdiniz. Çocuklarda da apne. Biz apne deyince herkes Erişkin çocuklarda da olabiliyor mu? Çocuklarda da olabiliyor. İri bademcik, iri geniz eti. Çocukta da, hatta çocuktaki apne süresinin daha kısa olması bize apneyi çağrıştırıyor. Yani erişkinde diyelim 10 saniyeden fazla nefessiz kalmaysa, çocukta 5 saniyeden fazla nefessiz kalması önemli. Buna biz çocuk apnesi diyoruz. Çocuk apnesi niye önemlidir? Çocuk gelişimi için önemlidir. Çocuğun konsantrasyonu için önemlidir. Akademik başarısı için önemlidir. Kulağı için, duyması için önemlidir. Çok daha önemlisi, çocukluk yaşta apneyi düzeltmezseniz bu çocuk erişkin yaşta apne hastası olmaktan kurtulamayacaktır. Yani apnenin tedavisi 50'li 60'lı yaşlarda başlamıyor. Pediatrik grupta başlıyor. Çocuğun apnesiz uyuması gerekiyor. Çocuğun burnu açık uyuması gerekiyor. Ağzı kapalı uyuması gerekiyor. Onun için çocuklarda geniz etini, bademciği ciddiye almak zorundayız. Evet, bu oldukça kritik bir şey. Ben çocuklarda çok açık söylemek gerekirse bilmiyordum bu tablonun var olduğunu. Genelde kilosu olan, işte belki burun problemi olan orta yaş ve ileri insanlarda. Peki tedavisi için bir ameliyatlardan bahsettiniz ama ameliyattan önce belli bir süre bu insanlar maske de kullanıyorlar mesela. Basınçlı maske. Basınçlı maskenin aslında yaptığı şey sanki burnunuz açıkmış gibi, fakat bu bazen sorunlara da yol açabiliyor sanki diye düşünüyorum. Yani bu şöyle düşünsenize, burnunuz tıkalı, ağzınız açılmış, dil geriye doğru kaçmış, apne oldunuz orada horlarken, apneye dönüştü. Siz burundan o esnada basınçlı hava veriyorsunuz ki tıkalı burundan veya ağızdan neyse hava verip o dildeki pozisyonu, aralığı açıp havayı ciğerlere göndermek için yapılan bir şey. Pompa yani. Pompa. Sonuçta bu kadar dehşetengiz apne cihazı dediğim bir şey basit bir pompa aslında. Dar yerden o bahsettiğimiz damakla dil arasında havayı zorla gönderiyoruz. İşe yarıyor mu? Çok yarıyor. Ama bu da çözüm değil. Niye çözüm değil? Çünkü tek başına çözüm değil. Apne için apne cerrahisi ya da apne tedavisi tipik bir örnektir. Elinizde çekiç varsa bütün dünyayı çivi zannedersiniz. Yani bana gelir, kulak burun boğazcıya gelir, hemen ameliyat ederim der. Dili alalım, küçük dili kısaltalım, damağı genişletelim, burnu açalım. Diş hekimine gidersiniz, aparey verir. Çok da işe yarar zaman zaman. Nedir aparey? Uyuduğunuz zaman dedik ya dil arkaya kaçmasın diye bir aparey takar. Uyuduğunuz zaman alt çenenin arkaya kaçmamasını sağlar. Bu da bir yöntem. Apne cihazı, bu da bir yöntem. SİBAP dediğimiz, SİBAP ya da BİBAP, bu da bir yöntem. Doğru olan ne? Doğru olan her vakanın kendi içinde çözümün olması. Yani apne skoru belirliyor. Apne skoru düşükse 15'lerde, 20'lerde ise yaşam biçimini değiştirerek düzelecektir zaten. Nedir yaşam biçimi? Mucize değil. Spor yapacak, erken yemek yiyecek, alkol, tok karnı uyuma alışkanlığından kurtulacak, alerji ilaçlarını gece almayacak. Hemen düzelirim, hemen düzelmez. Mesela şimdi boynunuzu tutuyorsunuz. Bu da çok önemli bir gösterge. Çünkü bazı kişilerde... Bakın arkada serçe parmaklarım birleşti.
Önde baş parmaklarım birleşti. Bazı kişilerde atipik yerleşim oluyor. İşte bazı göbekte yağlanıyor, bazı boyunda yağlanıyor. Boyunda yağlanan kişilerde biz ısrarla kilo vermesini, yani hocam göbeğim yok diyor, göbeğiniz yok ama bu var. Bir de tip önemli. Pikvik tip dediğimiz tiplerde kısa boyunlu, şişman erkek kişilerde daha çok görüyoruz. Ama menopoz sonrası kadınlarda da görüyoruz apne. Ne kadar? Erkek kadar değil. Niye? Çünkü erkek daha farklı. Yani mekanizma daha farklı, daha çok yoruluyor, hormonal yapıdan daha çok etkileniyor, stres faktörüyle daha çok karşı karşıya kalıyor. Dolayısıyla ne zaman cihaz küçük cerrahilerle fayda görmüyorsa, apne skoru çok yüksekse, nedir apne skoru? 50 diyelim. Şimdi 50 apne skoru olan bir kişiye ben dünyanın en muhteşem ameliyatlarını yapsam apne skorunu %50 indiririm. Yani 25'e indiririm. 25 ile 50'nin farkı yok zaten. Basit çözüm. Bazen geliyor hasta bize, deviyasyonu yok. Burnu açık, damağı normal, dili normal ama horluyor. Şimdi bu tip tablolar da var. Ya da çok şahit olduğum bir şey var. Burnu kapalı, şişman ama horlamıyor. Bu da ayrı bir faktör. Niye? Çünkü her kişi kendi problemiyle geliyor zaten. Yani biz burnu tıkalı diyoruz, rahat uyuyor musun diyorum. Çok rahat uyuyorum hocam diyor. Burnum mu tıkalıymış diyor bir de. Bir de şey var, farkındalık var yani. Dolayısıyla uyku testi yaptırıyoruz. Apne skorunu belirliyoruz. Apne skoruna göre çözüm getiriyoruz. Peki çok teşekkür ederiz Ben değerli hocam. teşekkür ederim. Ve değerli izleyenler, bakalım siz horlayınca evde çözümü nasıl üretiyorsunuz? Benim gibi zorla uyandırılanlardan mısınız? İzliyoruz, sonrasında buradayım. Hayatın ritmi. Horlayınca çözüm olarak neler üretiyorsunuz? Yani horladığımı fark ettiğimde yeme içme alışkanlığımı değiştirme yoluna gidiyorum. Ya da yastık değişikliği yapmaya çalışıyorum. Bunları yaparak kendimce önlemler almaya çalışıyorum. Uyku pozisyonumu değiştiriyorum. Eğer yeterli olduğunu düşünmüyorsam, hala sesin, yani hala horladığımı söylüyorlarsa yastığımı değiştiriyorum. En son yastığımı değiştirmiştim. Daha sonrasında horlamam daha azalmıştı. Ben diyet yapmayı buldum. Diyeti yaptım. Diyeti yaptıktan sonra rahatladım. Şu an etrafımdan aldığım tepkilerden sonra horlamamın kesildiğini öğrendim. Ondan sonra da rahat bir nefes aldım diyebilirim. Vallahi ben horladım yine kalkıyorum. Zaten kendi horlamama uyanıyorum. Kalkıyorum. Bir bakıyorum ağzım burnum kurumuş böyle horlarken. Su alıyorum. Su var yanımda devamlı. Su alıyorum. Ağzım böyle su içiyorum. Öyle tekrar yatıyorum. Yoksa ben kendi horlamama kendim uyanıyorum. Hayatın ritmi. Evet, rahat uyuyabilmek için birçok yöntem deneyebilirsiniz. Vücut yastıkları, diz altı yastıkları, boyun destekleri vesaire derken aslında çözüm bitmek bilmiyor. Ama hangisi doğru tercih olmalı, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çok değerli hocam, operatör doktor Kerem Ukmaz bizlerle birlikte. Doğru mu yattım acaba? Valla buradan bakıyorum çok keyifli yatıyorsun, onu söyleyeyim. Diz altına koydum. Diz altı doğru. Bu desteği, alttaki destek doğru. Sadece yastığı biraz yüksek. Peki, gerçi kişiye göre ama kişiler tercihlerini neye göre yapmalı? Yani herkesin kendisine özel, işte düz mü yatacak, yan mı yatacak, yamuk mu yatacak? Şimdi bize nasıl bir hizalama bizim gerekiyor? kliniklerimize sevgili Halit geldiklerinde özellikle soruyorlar. Tabii omurga sorunlarıyla uğraştığımızda bir taraftan hem uykunun kalitesi var hem de sabah uyandığınızda uykunuzu hem iyi alacaksınız hem de ağrısız bir şekilde kalkacaksınız. İşin iki tane boyutu var. İşte hocam yumuşak yatakta mı yatalım, sert yatakta mı yatalım? Önemli olan omurganıza destek olmasıdır seçtiğiniz yatağın. Dolayısıyla biz de hep şunu söyleriz. Çok yumuşak bir yatak olmayacak. Çünkü yumuşak bir yatakta yattığınızda içine gömülürsünüz. Ve vücudunuzun o destek yerleri, yani yattığınızda basınç noktaları vardır değil mi Halit? Nedir? İşte kafadır, omuzlardır, kalçadır, topuktur. Bu destek yerlerine yumuşak yataklar yeterli derecede destek olmazlar. Çok sert yatakta olmaz. Eski bir şey vardı, böyle beli ağrıyanı hemen tahtaya yatırırlardı. Hocam ben hatırlıyorum çocukken sevgili anacığım çarşafın altına suntayı kestirir koyar üstüne yatardı. Aynen öyle. Beli tutulduğunda. O da tamamen yanlıştır. Çok sert bir yatak da asla olmaması gerekiyor. Çünkü çok sert bir yatağa yattığınız zaman da bu sefer bu basınç noktalarına nasıl ki yumuşak yataklar hiçbir şekilde destek olmuyor, sert yatakta çok fazla destek olur ve basınç uygular ve sabah kalktığınızda ağrı duyarsınız. İdeal yatak aslında mesela hep şunu söyleriz, çok marka yataklar mı alalım derler. İşte illa ortopedik çok marka olmasına gerek yok.
Ama bir yatak seçtiklerinde herkesin yatış pozisyonu da burada son derece önemli. Özellikle yatış pozisyonlarına normal bir gecede en fazla hangi pozisyonda yatıyorlarsa sırt üstü, yan ya da yüzü koyun. Yatak almaya gittiklerinde mutlaka denesinler. 10-15 dakika orada o yatakta haşır neşir olsunlar. Yani sadece şekline bakarak çok keyifli, çok güzel, Bir çok yatsın pahalı üstüne. bir yatak diye almasınlar. Evet, mutlaka doğru. bir yatsınlar üstüne. Yatış pozisyonları son derece önemli. Yatış pozisyonuna göre ideal yatak olmalı ama o yatak da bütünleşecek, yastığı da doğru seçmek lazım. Çok basit mesele. Eğer sert bir yatağınız varsa yumuşak bir yastık kullanmanız gerekiyor. Ya da yumuşak bir yatağınız varsa daha sert bir yastık kullanmanız gerekiyor. Eğer bazıları yüzü koyun, biz çok tavsiye etmeyiz ama. İşte mesela yüzü koyun bele boyna ciddi bir şey bindiriyor diye çalışmalarda gördük. Hemen arkadaşlarım bunları resmettiler. Yüzü koyun yatış hiçbir zaman bizim önerdiğimiz bir yatış değil. Ama çok da keyiflidir aslına bakarsan. Yani baktığında pek çok insanın da normal yatış pozisyonunda tercih ettiği bir pozisyondur. Ama bu pozisyonda çok güzel animasyonda gösterilmiş. Gerçekten böyle çok ciddi yük biner. Bu yükü bindirmemek adına da kulakla omuz olabildiğince aynı hizada olacak şekilde yüksek yastıkları asla seçmememiz gerekiyor. Ve bir miktar diğer sırt üstü yatış ve yan yatışa göre daha sert yastıklar seçmemiz gerekiyor. Bir de burada çok güzel gösterilmiş karnın ya da bu kalça bölgesinin ön kısmına sırta destek olacak. Aynı Bunun burada daha inceleri de var. Daha Burada inceleri de olduğu var. gibi daha ince ama kişiye özel dediğim Evet, gibi doğru. bu herkese göre değişir. Yani 1.80 1.90 boyundaki bir erkek de 1.50 1.60 boyundaki bir kadının seçeceği yastık aynı yükseklikte şeyde olmayacaktır. Aynı büyüklükte olmayacaktır. Kişiye özel seçmek lazım. Önemli olan başınız çok yükselmeyecek. Kulakla omuz şu şekilde çevirdiğinizde bir hizada olacak ve yük olabildiğince sırta bindirmeyeceğiz. Yan yatış mesela bizim önerdiğimiz yatışlardan bir tanesidir sevgili Halit. Evet. Yan yatışta da aynı şekilde. Mesela burada yüksek bir yastık tercih edilmiş. Yüksek yastık tercih edilince bele çok fazla yük binmiş. Yan seçilecek şeylerde yatış pozisyonunda yastık gene çok yüksek olmaması gerekiyor. Bak şimdi bir önce böyle bir yat. Normal bunu koymadan yat. Ben Tamam. böyle hayatta uyuyamam. Ya ben yaklaşık 10 senedir zaten diz arası yastıkla Bir uyuyorum. de böyle cenin pozisyonu dediğimiz aradaki farkı hissedebiliyor musun? Yani bunu koymadan ve koyduktan sonraki omurgadaki bel bölgesindeki kısmi rahatlamayı hissedebiliyor musun bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Böyle yatmayan uyumuyor. Ya ben uyuduklarına inanmıyorum. Ya bu uyuyabilmek için böyle yatmak lazım. Ya şu dizime değdiğinde sanki böyle dolaşım bozuluyor, ağrı giriyor, kalp krizi geçiriyormuş gibi diz krizi geçiriyorum ve Çünkü iki basınç noktasını birbirine temas ettiriyorsun. Dolayısıyla aslında mesela ideal yatışta önerdiğimiz şeylerden bir tanesi de şudur. Çok fazla konuşulmaz ama ne kadar çok yastık kullanırsanız o kadar iyi. Bütün basınç noktalarına yani bu senin tercihin. Topukların altına ufak yastıklar koyabilirsin. bulutun üstünde yatacakmışsın gibi. Aynen öyle. Ama yani omurga düzgün hizalanacak. kesinlikle. Kesinlikle. En çok önerdiğimiz yani omurga ile uğraşan ve uyku kalitesi açısından en çok önerdiğimiz yatış pozisyonu sırt üstü yatış. Sırt üstü yatışta da en önemli konu gene aynı şekilde. Hocam ben yatamıyorum. Ben gerçekten çok yorulduğumu hissediyorum. Yani genelde biraz yoğun saatlerde çalışıyorum. Sırt üstü yattığımda yatmak hoşuma gidiyor. Uykuya daha rahat dalıyorum bu arada. Ama sırt üstü yattığımda şöyle ya istemsiz bir şekilde horlamamın sesiyle uyanıyorum ya. Kendi horlamanı. Bu da güzel. Ya bu çok beni şey yapıyor, rahatsız ediyor ama çok rahat bir uyku hali sırt üstü. Ama sırt üstünde de görüyorum. Diz altı, bel bölgesi her tarafı doldurmuş yastıklar. Sevgili Halit, burada da önemli olan konu çok yüksek bir yastık. Demin tercih ettiğin yastık mesela yüksek bir yastıktı. Yüksek bir yastıkta yatarsan boynun eğilir. Bu şekilde eğilmesi hem sabah kalktığında adele sertliklerine, boyun ağrılara ve boyun düzleşmesine sebep olur. Çünkü nefes yolunu da kapatıyorsun bir tarafta. Yani sen boynunu bu şekilde bütün gece yattığın zaman 3 saat 5 saat böyle yatarsan nefes almakta da zaman içerisinde sıkıntı yaşamaya başlarsın. İşte apnedir, işte horlamadır gibi bir takım sorunlarla karşılaşırsın.
Hiç yastıksız yatmamak da olmaz. Yani sırt üstünde mutlaka yastık tercih etmelisin. Ama alçak bir yastık da olmamalı. Şu boşluğu doldurmalı. Mesela yüzü koyun yatışlarda yastıksız yatabilirsin. Yüzü koyun yattığında yine yüksek yastık tercih etmemen gerekiyor ama mutlaka bir karın bölgesine yastık desteğiyle birlikte onu koyarsan hiç yastıksız bir şekilde yatabilirsin. Kişisel alışkanlıklardır. Yani sen sırt üstü yatmayı sevmiyorsun. Bir başkası yüzü koyun asla yatamaz. Bir başkası hep yan yatmayı sever. Kişisel alışkanlıklar sonuç itibariyle burada son derece önemli, etkili. Vücudumuz için en ideal pozisyon sırt üstü, sonrasında da cenin pozisyonu mu demek lazım peki? En ideal pozisyon evet sırt üstü, doğru yastıklarla desteklenmiş sırt üstü yatış ve yan yatıştır, cenin yatıştır. Ama burada doğru yastığı ya da doğru yatağı ya da doğru yatış, bunların hepsi bir arada aslında. Birisinden birisi hatalı olursa bu kendisini iki şekilde fark ettirir. Bir, kalitesiz uykuya sebep olur. İşte apnelere, uykuyla alakalı sorunlara sebep olur ve sabah kalktığınızda ağrı duymanıza sebep olur. Eğer bir kişi her gün sabah kalktığında yorgun hissediyorsa, belinde, sırtında, boynunda ağrılar hissediyorsa, işte ufak böyle her sabah geriliyor, işte kendini rahatlatmaya çalışıyor. 10-15-20 dakika, yarım saat sonra ağrılar azalıyorsa ya yatağı yanlıştır, ya doğru yastık kullanmıyordur, ya doğru yatış pozisyonunda yatmıyordur ya da bunların kombinasyonudur. O yüzden bunları bu söylediklerimiz doğrultusunda düzeltmesinde fayda var. Peki, çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun, var olun. Ben teşekkür ederim. Ve değerli izleyenler, doğru yatak seçimi, yastık seçimi, omurga sağlığı adına konuştuk. Şimdilik sağlıkla kalın diyorum. Kaçırdığınız bölümleri izlemek için YouTube kanalımıza davetlisiniz. Sizlerin de merak ettiği konular varsa lütfen bize de sosyal medya hesaplarımızdan ulaşın diyorum. Ve bugün olduğu gibi anketlerimize de yoğun katılımınızı bekliyoruz. Değerli Kerem Hocama tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim. Hayatın ritmi. En eski temizlik maddesi sabun. Pandemiyle önemi daha da artan sabun nasıl yapılıyor? Bunu baktığımız zaman şu şeffaflığı görüyoruz hocam. Evet. Bunun içerisine bir çay kaşığı hayvansal yağ attığımız zaman Doğal sabun ustası Ethem Erten sabun yapımı ile ilgili ipuçları veriyor. Dibi tutmasın bunlar. hayır yok. Zaten kullanıyoruz. Fazla ısı vermiyoruz hocam. Ellerimizdeki hangi belirtiler bir hastalığın işareti olabilir? Hipotiroidi gibi aslında vücudun termostatının bozuk olduğu. Dermatoloji uzmanı Doktor Eylem Acar tırnak sağlığının önemini anlatıyor. Melanomun belirtilerinden Yani birisi. şöyle düşün, kalemle sanki böyle Evet. kökünden Çok önüne düzgün doğru çizilmiş gibi, evet, bir melanom belirtisi olabilir. Stres ve takıntı sonucu ortaya çıkan tırnak yeme alışkanlığı nelere mal olabilir? El bölgesinde Alışkanlık yaratıyor. oluşabilecek enfeksiyonlara da tabii bir taraftan sebebiyet veriyor. Tırnaklarımıza bakım yapacağım derken aslında hangi yanlışlar yapılıyor? Manikürü aslında hiç önermiyoruz. Estetisyen Berna Kurt'tan doğru tırnak kesim yöntemi. Ovale yakın tırnak kesmek önemli ve kesinlikle tırnak makası. Hepsi ve daha fazlası yarın Doktor Halit Yerebakan'la Hayatın Ritminde.